Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemapatā paccekānañca yo khemo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinapatā paccekānañca yo jino, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhapatā paccekānañca yo lābho, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejapatā paccekānañca yo tejo, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balapatā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapatā paccekānañca yo yaso, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā siripatā paccekānañca yā siri, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. အရပ်ရှစ်မျက်နှာ ပြီးသွားပါပြီ။ အထက်အရပ်နဲ့ အောက်အရပ်ကို ရွတ်ဖတ်ပါမယ်။ Sabbe buddhā jhānapatā paccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā niccapatā paccekānañca yaṃ niccaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhipatā paccekānañca yā iddhi, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Iddhipatā မြေ ရွှေမှု ပြန်စံ ပညာတန်ခိုးတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းသို့ ကောင်းစွာ မသွေ ဆိုက်ရောက်တော်မူကြပေကုန်သော Sabbe ခပ်သိမ်း ဥဒ္ဓုံ လုံးစုံကုန်သော buddhā ca ကင်္ဂဝါလူ tesu နှင့်မက ပွင့်တော်မူကြကုန်ပြီးသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏၎င်း၊ paccekānañca သာသနာ့ဘ အခါသမယ၌ သံဝေဂဘွား သီးကျန်လျင်မြန် ဘောဓိဉာဏ်သို့ ဧကံမံ စင်စစ်ရောက်ကြပေကုန်သော paccekabuddha မြတ်ဘုရားတို့၏၎င်း၊ arahantānañca ကိလေသာမှ ကိုယ်တွင်းရန်ကို ပယ်လန်ပစ်ခွာ